Whaatalo whaatu I le nei whoia vaenga le tae au. Ia ili pa ia male mamalu o sa mo mwhai ona whaafonga mai le tātou polo kalame. Ia whaatalo whafoi ia uoma pa anga umalava le tātou tautua nei ia a laulo pei. Ia pe ona whaatautaia ia le tātou polo kalame. Ia o le puna oa sua vai mantula fono male matanga luenga. Ia o puna oa whaatnatura ma si o manga ia I nei ia pia. Ia pe ona sila fia fo el tātou watu nuu. Ia o le tae au nei, le o le a tātou tala noa ina I le tā ua, ma le au ngā. Ia o le tato ina o la au o la au nei, le o lo au mai le o ke sene o lo o manawa ina. Ia e tangata umalava ia I le nei fo ia lalulangi. Ia e mese tono si o tātou watu nuu. Usi mela whafonga ia I le toe so o ina o le tātou pol kalame. Ia I le nei fo I vai aso, ia pei ona masan iai. Lea o le a mawhai ona fonga ina fo I. Ia ele sunga ia fata eti ni wava malolo o le whaululunga ia po o ia lea le o whaululu ai ia le tātou wa poloketi o le Rich to Reef. Ia toe whatalo whatu le pa ia foi man mamando o le tātou watunu e foi whapeo na maua mai le nei whatala tala noa mai nei foi mai aso Whaatalo whaatu le tāna luenga o puna o whanātua ma sio mama. Le vaenga le nei o le puna o swaba. Ia maisi o lana por kalame le nei o le taulongolongo. Ia ua whapeo whaingoa ina o le puna o swaba. Ima le tula fono. Whaatalo whaatu I Samoa whapeo na maua mai le nei whaasara lau mai tua fia o le lalolangi. Manatua o lo Maua lunga le au ino le masina lo tau soifua tautua ma o tau soifua ngā lulue. Ia o le tangata malana e ati ia e o fea le meo tautua ai. Vi ia le atua I tiute mawhaiva. Ia whatalo whatfo I tamam tina mātutua si o tātou watunu. Whapeo na whaiapea le whaiva o tapua. Ia a o alo fo I. Ia le atunu. Ia I tiute mga lue na whatino. Ia mai se fo I o le uta ma le tai whaanga solonga o tiute mga luenga o le tautua. Ia whatalo whatu malo le tapuai. Ia I le whaanga luenga fo I ngā luenga lau whaitatalo. Whata whaitaulanga e fia o tātou atunu o mātunu e mamao. Ia malo le whaatotoa. Malo fo I le tapuai manuia. Sunga I whawhengai ngam whaletua. Ia malo fo I le tautua I le atua manana ngā luenga wa bea lava o tō mo whaano no manu. Ia tō manu mo Samoa ia na tiute mo whaiva. O le tātou pol kalame I le tae aore nei. E mua fo I ona asu atu vai malu I puenga. Ia ona o le whale tonu fo I ona I vaenga o le tātou pol kalame I le vai asu o te nei. Ia o manatua le ale a whaina le so tō whinangalo le tātou por kalame I le tae aore nei. Nā tātou toi asia I le mta uku sao tātou tala noa I le vai asu te nei. Tūlanga fo I le o le peia o na whaavasenga I le tūlanga o ao te lenga o puna oa. Le ana peia na talatala le puna oa soa vai mai tūla fono I le tā ua le puna oa le nei o soa vai. Po fea le alalo langi o lo whaapea ona e tautua ma e nopia iai. E pauale nei o le puna o sua mai e pei e o ngā tutonu iai le tūlanga o le whaatinonga o ati na e tutonu o se atunu. E a whaina lo le puna o le nei o sua mai. A whaina ia le tūlanga le tamao a inga o le atunu. Ai le ngata fo I la ia. O le soifua ma lo ino le tangata. Ai maisi o lo wola e tausi I aso uma maso uma. O le sua mai o le mea pitusili atu anta. O le ala leo le ngā lue whatasi o mata ngā luenga I ai maisi fo I o whaaputuputonga tu maoti. O lo whaapea o na anava taua lato whaitau. Ia I le tūlanga I le whaaleia ma le puipuia le lei. O le tātou puna o le neo sua mai. Pe a whai lao na taratala I le vai aso o mawai. O le vaenga le nei o le puna oa o sua vai. O I lato tonu nei o lo whaapea o na ba aia ma pui le leia tātou lau whanua a po vai a mata mai ai atu maunga.
se ia pa ia le ngata I whale pe ona ia le tātou poloketi le nei o le rich to reef pe ona o tau sila mai le tātou whaalau iloa lea o le anganga na ma le whaamue moe o le tātou malo e tau wala atu le nei mata ngā luenga tūlanga ia na ngā luenga mana na watau e mai se foi o na ngā luenga whaatino o le anganga na ia te le se sua vai ma ia sao ma le mu ia lava e tuina atu I o tō mauta mō tō lao o le mai aso la nei tātou te talanoa fo I lea e pia la ale lifa le tātou talanoa I le technical site o le tūlanga le o una o sua vai ona o le la tātou talanoa I la au o le pala o le alo na lo na nga po lo ma function e relate ma feso ta ia mai tātou la au a o le a fo I le whaamoe moe o tātou la au e la ia o le tātou nau Wai le ngata e tautalania pe to tono fuafuanga a tunu e le ngata I Samoa nei au tunu umo le lalolangi le tā ua o le mea le nei o le toto la au a o le a fo I le a ngā o le la au e fua mai I le tangata o lo so apea o na pale li ia ina luenga sili es o tātou tau si mea o le ngā luenga na la le o le te le a le fisota inga po le linkage o le tangata I le ele I le sua vai malana ngā luenga whaatino le alalana o le tātou talanoa e te taua ona mana malama fo I lea nei vai ngā technical site o le tātou talanoa ngā nei ina ia malama le atunu wa pe o le tasina vai ngā lai ona whaatino I singa luenga e whaalea ngā ina I puna o sua vai ona I le malama ia nisi I le awha ina o ngā ruenga nei in terms o technical sites o vaenga nei o le angangalana e wha malama pēr ia ma usu pēr le pese le nei e tātou te taranoa ina ia momoli le whe au le nei e le ngata o le whe au e momoli ina ia malama hao tau talangia fo I la whionga le atua le tūlanga I le whesota inga le nei e lai ona maupopo le lalolangi le tātou te ola o le tūlanga I le palapala po le ele o le vaenga le nei e whisota ia I ma tātou la o le palapala ia iluna tāua e iluna lona awala le po lona anaba le e mawhai ona whai moa I na whaperatania o spongy function o le palapala po le ele e whisota ia I ma le la au le nei e taipei e whaatusa I le mero le momi o I lea e tango e whasusu e tā ofia le momi le tūlanga I le suava e alatai e sina e e sip fo ngā le sau le bai o inana o le whaatusa le nā o le function o le responsibility o le ele mātūtū I to tono o se atonu tai pela tātou talanoa tātou ia nei Samoa ia tau whailo lea o tangata I link mai ia le tele o pāneta le laulangi la leo le whaataua o vaenga nei ona e le ngata e silisina nei le tūlanga o le tātou suavai o I le tātou ele po le palapala o ila o vaenga leo lo whape ona tau fia le tātou suavai mai le pau tafe mai wa sisila nei le taimi le nei tūlanga o lo ia tātou wai tafe taimi nei na ole pe ele ato se spominu te leiti munga wa mata on tafe tūlanga hui lea ua le mawhai ona ma ngoto le bai timu le nei to tono le manawa le ele o lo whaatani mai ai ia le tūlanga I aquifer po water aquifer lea sa fausia I le taimina mua I le atunu I mamamu ma papa I mamamu o lo iaila ia whaatanu vai ia tutono le manawa le ele e whapea ona whasoa mai o le timunga la le te e vave ona o le soa vai le tono le manawa le e tono le manawa le pala po le pe ai ni la au se tele e mawhai ona lato vave ai ona atou tala noa le upule o le infiltration e mawhai ona vave o le soa vai manawa le ele pe a tele la au whaatusa la I tausanga wa sola ma le tele o mea sa tupu ai sa tele ma le leile wa matua o le atunu
na pa ua ti mo e te siasa e tau ba ai pa ta tu vai ta ale ai vai tai nei o I e amai ai se fa ai longa ma se fa ai lo ilo wa fa ai na tu mongo na tu tu langa fo I le fa ti longo na luenga wa te le ala fa ina ele ngata la e so ta I le fa tupu la ia o le fa tawa fa ia tangata ia o fa pe voila ona move tangata nga ele la uto le tunu ia o le tainiana e move wa ito ia e fa tino le me foi le no foi ia ta la lo ta tu la ia o foi le taini wa mana o mia le tailo le tupe I foi I pusa talo ma ia o wa nga ia tuala le tulanga le fa to ai no le va matua ia ma ta ina ila lo la fa lua nei a po so ava mela nai vai tala nei a to si nei na o le tele o ti mu ba ta to vai ta ona ua ba ve le sal o le surface water o le ma fai ona ma moto le vai le to no le na vole le io fa pe lo ta fe nu a le ala na le ona pala ta to vai ta fe ona ua le ai fo ini la au wa o le root system o le la au e na te tau fiofia ele solo a wala ila ni la au tau fiofia ele solo ne na pa wala le me tupu te tele loti munga na le pa usa o me au le timu pa sa o I munga le pala ta fia lo le pala ne le tau soia le ngala na ma le fa mo le tau fa le ana tanga le ne ta wala tu yana ba e nga tu ma o ti to tono le tanga le ma puna o fa na tu pe su mang le tanga fa ai ia le ba nga le puna o so a i to ma toe ati na e ia tu langa fo I o le fa le o puna o so a vai tam fai foi la le o ba nga le ba matua ila lo le forestry division e toe fai le rehabilitation me na to fa fonga nei le 2 miliona la auto ia nei le tuno ia o se fuanga na le tato malo o le tato tali atu na ia fa le ia tato lo fa no maulu mane wa tato le to fo I fa le mene e a fa ina ato tato fa le ma me lo no foi tangata ni se tai langa nei ba o na fa ina ia le auto le tuno as a tu nei lai tai mai to te pa I no ia tu mo le lane le I lunga I malo le lei se ia fa pe ane le pito le ora tu no ia te le ale swing o le forest cover I tu langa sa ia I na tau sanga o tele ia male me fo I le wa ia le nei vai tan le ngala na ile fa ia I ona mutiti le la me pa le tanga luenga tu langa I puna o swa vai wa oro na fa ina tatu puna o le nei ia oro no winga wa fa ina to ya fa ina ta mau ai a fa ina tanga te totas ia e fa ina a to ata to business tu langala na e watu pere fo tuanga mata ta longo pere te malo mas fa ia iro pa ia man mamalo so ta to tu ele fa mo fiele tu langala ta fa ia to mata ngalo ma fa tino na ngalo na fa tino tu la lo pere ma tu langala fa tino ma nga nei e tango fa la ba ina ia sama de nure ta to una ole nei ona o mai lo tulanga fo ile ecosystem service o la aune si la sa mo mi se fo in salo tele o tele o lo ya tu no ia fa o ya tu no ia fa fo le tulanga ile o fa ina fa tino le ona value the service an ecosystem o lo wingo le fam talanga o ma fai ona value e tangata ia tunu I fa fole ta o le la au tono le fanua ma le service le fa tino la au in relation ia ta tone human beings why o le vai tau nei ine as I samo na pau le mele o te lo le fa na value na le fanua mana o mia fa sau no nga tupe ia na value le o la fanua e fu e mea lai lunga ai le o mawhai le taini le nei o na value e se value ia le relationship le le ta o le ecosystem le o le la au I le palapala ana I le tangata I le mawhai o na value le vaenga le
ole what I mean value ole tu ya yo se dollar sign pe fa tupe le ta ua le ole ecosystem le ole ha ole la au ile pala ya itato tala no le vaina le cycle le ole tangata in terms of le photosynthesis le fa yeme ya la au CO2 plus H2O le mawai le starch C6H12O6 plus oxygen, which is ole products ole CO2 and H2O ole fainga na me ya la o bainga nga ia po risk o ingredients nga ole fainga me ya la e mana o mi ole carbon dioxide o fia mai carbon dioxide e mai tangata ia mamanu ia ole o bainga na le tia ipe ua le au nga tangata ia ona pu mau role ta tula au e fai le process o la to mea e le mo fai foi la ona ola le la pe ale ai tato o le tato linkage la na ia ona ola le la au matupu mafala ia ona ole process le tato la ola au e tupu ai lunga ia le photosynthesis ia tato tala noa in terms of being of a yatula tala o le tala noa nga ya so e tau ia ina i technical terms nga ma scientific terms o le tala noa nga ina ia mana tunu wa tato la au le tupu ai lunga process le photosynthesis ona ole chlorophyll fo ile po green pigments fo ie lunga la wala o inala le fatino ile chlorophyll ole tato wole fa unga o le tala noanga le o ina le tato feola ia mai foi le tato o ke sene le tato te mana ma ia so uma tato mo wai le ona mai le tu e te moe le po ia ai tato te le lo le mea le tu pu ai tato ia o ke sene e le ma fai ona motu sia le o ke sene le pu ina mai la au tato te ma o le linkage la le na lea e tatu te tala noa fa ale fa te inga le mo ta mu matalo maulu ya fa ile process le o photosynthesis ila au ya wa e tolo au ti pula mau tulanga fo ile ai fa ta mu tulanga va pena ile va pe tolo nei la po fa pe le ta mu po talo o mea le tato te ba ai aso uma and it's a daily lives o ile e ka ko ke va ai pe ai le uma mafa ai ma le ave is fa mafa but that's the process o le ola ya fa lo ma sina ai lo le o tu po talo va pe awa lau te tele la o talo ma la o tamo lau le e mo afi o so i la o se la awe e to ya e wala na mo la o ina fa ile process le photosynthesis ina ia mawale ano le talo le la po ama ila le ia na lu le o na fo ile o le talo ila lo e tau miniti mai le ba ia pe fa nga fo ile ba le pa o mai ti mo to e mo le la o le vai la le na le tu fa tasi male carbon dioxide which is carbon and oxygen ia mawal carbon dioxide le lata tu te tala noa fa scientist le mawanya ai ta tu te tala ma fa anta tu ai fu le ulu ke le ko makalo fa ko makamu fu mai mot the same process CO2 H2O is equal to C6H12O6 which is the starch plus plus O2 which is okay senelena le au mai la ya ka ko ke ka filisa mo le ni la lo nang ye fa ile le ma le ai a fu le kai mi ngalo ni o le tu na mai le o ke sene ya tatalo ale sto ine le taya pa fitai mo le ola a le e fa su ya mai le aso ma le aso ya le o ke sene le tatalo ine to ina mana fa fe Olo pa pe ona fa so mai pe ile aso male aso
ola ne tātou tāina I lalo la o le te le o le awhaina o lea ua e tāina I lalo lesi o ke sene sa au mai I atoe o whera la mai lau o ke sene ia mai I tātou la o lo novi simbol a e tāina I lalo la au ua e to e sea isi o ke sene e mana vai tanga tole tunu ele ngata la ina ua le iloa le o ke sene a o lea fo ua e abe ese ina le function o le la e mawhai ai una au wina I fo le baidea pa u mai ti munga ina ia wawe ona o le manama le mea la na atala noa ne tatou development le taimele nei na le timu wa pa timu pa vai tafe ona le tūlanga le na a whainga tatou lau whanua mawalulunga ia wa le mawhai ai ona sao I fo le baile tono le manama le tatou tala noa I le water cycle le no tala noa mua I fo le tele a le bai a lu yuta I lunga ia tu maunga whetai a I lea ma le ea malulu fo I lea lua nei lunga wa I tai nei o lo ia ina o le ea mawhanawhana le tai e toai la ele condensation fo I le tupu lunga iao ia miti ia li iwa ve maao ave yuta le maunga feto ai ma le ea malulu ia ona whapelo lea onga toi li iwa vai mati pa utona na le ele toi tafe mai o ona iwa aina na tauna tātou tiro ia e fautua pēr ma matu pēr fautua a tātou whaau wau pēr la ona tātou whaia le ngaluenga le nei o le tāinga o le wau matua I tūlanga mō whatoa o la fumanu ia me se fo I watina o lono wina o le whaasolo hona I lunga on tātou whapeo le tātou whea ngai matūlanga I whawhita uri nei e leo isi ananga o le polokalame ina ia awane I whaia ni whatoanga ai le whaia ni whatusa tātou atunu ia mātunu ui ei whafo I le tete leo lau whanua fua tātou lau whanua o ina fo I e fua ia ia le ngaluenga whaatino a le tangata ma le atunu wa a whapea la e tā uma I lalo la au e whai ei whatoanga o whea la au la mai o ke seni o whea la au la mwhaiona la tōtu ina I fo le baile nei I manako le le nei mena sa mua e whaasoa whea ma e whai iai lau fuafuanga ma le tūlanga foi I lau ngā luenga whaatino ina ia mana malama wa ati mana malama tātou ia na whai mō fiele o na whai unga foi e o mai leo le tūlanga I le meane o le e no tala noa o le mwhaiona ave lau whaatau I le ecosystem services ia e sa masangi ai ona whaatino le maanga nei o le utanga o e value wa e pia no utala noa fo I nā wai tau o le tūlanga o le valuing o le whanua e value ana o le whale ma le o le atele o le whanua le mwhaiona value le tāu o le uru la tū ia la tū tonu a o le uru na nai a le tō a haina o le mwhaina value le whai la tū tua a le ye value le whale value po o le o ai le valuinga le aonga le whai a mai ei lau au whai e whai maru ai lo whale e whai ei le waweina o le vai tono le manaba le ele o whainga value ai fia le o ke sene o lo au mai ele uru le nei ma le whai ni na paua le me o si uru ka o na whale tono ia o le lalo le uru ai whai atu whai ia ona ele mo whai ona value le taimi le nei ai a whaapea e whaata ua le tangata le tūlanga o le value o la au nei ia ona tātou tali tonu le tā ua le tātou fisota inga le nei ia ma le fuafuanga sa whauau whaupō le tātou atu ia le ni o tātou ora sa o roto ai ona I vaenga na whamanatu pea ia no mai leo le tātou tala noanga I le vaenga lea wai o tala noanga nei e whaailoa ai ma whaalea ai le fuafoi lea o le puna o sua mai ma le tūlanga I lana tango whainga o ngaluenga o ngai leo se ngaluenga whaingo fie le tūlanga o le tūna atu o le sua vai lo maota mo lo ulawa le whaingo fie vaenga nei la lana o le whautua pēr ma whautua pēr ia sa moa ia e tata pēr longo le tamaloa
nga fai la sia nga la ma tu tala no man ma tu fa so fu ni nei ta ole au no au te na ma fa mo ma le fu ata wo ma na ia o ma tu tala no fai atu ina yo tu ma ma ina lu nga la e telefone nga lu nga lo fa tino e mata nga lu nga nei ale malo ia e tele na le o fa pe ona ma mai na yo ta tu tanata ia ai au nga na I fa so nei ina yo to mala mai le ta u pe fa na utara noi fa ta u le me ne o le wa ta to lan sa o la vo mo ti lo ya e sa u le fanta ta mo fi value mai ta mai microorganisms ho ia to to mo le ta to la lo la ni nei wa ta to atu ne I lungo le lau na wala ne le solo aloi ile ai se ta tutti le ma fa ile upo just pa ia mata ile lo na pa wale me ta lo ma fa o le olo na ilo ia pepe ia pe apa ne lo salutu ia ina ia ta to ma fa le o na ia ola nei tai pe o ia lo fesaina o na ia no fe ele o na monga e la nga ki le ma fe mingo ia mai nei me ia ele ia se me una me fai mai si fa e tu ia le suo ia o le o fasi o tina ita mai me ona vai ane fo ile mutu ma le lo tanta la le ta e ku ia suo ki o ile pe ile ta ua ia ta to e fa pe na le la mona ona me ola ne le la tuti ninga o le fai le me fo ile le compost e la tuti li wina ia la au pala ni e va tu le ta la au ia e le fa pe ta ti e pe o ngala au na le pala ale te ia wa ba tu wa maso fa sofa de o ngala le ale ngana microorganisms le decays and decompose ile te pe fa mo le tino mo tu do wa fo le tala no a vo na pe le tai fa ia na tamale fa e o angele o uri wa makanga na fe wa I kama ie e fa la to fo na luema ana no fo anga na ele fa pe wa o no bi na ele fa una ale to menge ele to ili wa ben pala le mo wa u le fa mai na fa au te mi o maliu le tana ia o le fu ia voi wa ka ko fa pe na ka ko ke ka vo ya ni so I vuanga ni fa ka wa ya ka ko uspa ia malinka ka ko mea ia ingan venga le fo ma le fa ia ona li ua ro le o le tai fa ni e ave ma pala ai ke lo o ola ila lo fa pe ila lo fa se mi si ki fa pe le au le sama ma ngai le la po ia e ke kanga wa ko ta ma o ka se ma ia so I fu ma lo and that's the cycle how God created the earth ia ma le cycle le oti pala di ua ia na fa penale na fa ile a fa ta ua la le cycle le ia no manatu le e te le ale tu la ma fo ile le fa te no o se tatou tal no ana ne fiafi ile ne ta yao ma ne fo ile fa fo mai o Samoa ta po mai fo yo na ta tu ta mama tina ma tu o le ngal puna o so vai ma tu la fo ia o ta to fa soa le tu langa ingalu na fatino ina ia mo li atu se fe al ia malama lo ta to watu ile fatino ngalo fatino ai ngalu na ale vai na puna o so vai to tono mtanga luenga puna o fa na tu ma sio manga e mo li atu se fe au yo to malama vai se fo ya ona sui fo ile se te vai na ta tu tala no ia I to tono ta to mtanga luenga le nei ya mai se por kala me nei o puna o so vai ma le tu la fono ya fa to fa tu ta to por kala me manu tele la fa fonga manu fo tiu te ma fai o fele me o e ma ua mai ile nei tala noanga ia alo fa tu le puna o so vai ma tu la fono ya mai se mtanga luenga puna o fa na tu ma sio manga ia ilo to pa ia ma lo to ma so I fo
O se whapoponga na tātou Polokalame I le aso, to e tūri te tāo mai, lesi se so oina ia o le tātou a Polokalame ia mole vai a sofou, soifua.